Jadi horas mari kita peparada putar Raja Sile Sabungan menguruti konteta na minggu na salpuinon ima di nama pitta godang parjolo patorangon nami jolo ate adorang sota pitta godang dinggaddo jolo taboto parhudulta parjongjongta molo godang hasuhuton inon sikon mangadupon tu pargosi yadup pembarsia paro pado pargosi. Nah, patokan gordang. Ise na di jolo ni gordang, ima uluan ni pungwaninon manang sada margainon ate. Los mangihuk manok kusabula sapirang. Terus ate. Mangaliat. Dia terhabotoan. Ise na di jolo ni gordang, ima uluan. Nah, molo majalo akka raja naginokon panortornya ka raja ginokon ipudi homma pargosi. Nah, tongdo gordangino jadi patokan ise na di jolo ni gordangi ima uluan ni puaninon. Ate manang ni uluan ni sarikati, manang ketua ni sarikati. Sangsong ninang akap penasihat saluhut na doa sudi akaparatna doa kapanitia doa sudi akanggota itu patokan jadi gordang do nagawe patokan perjongjongan nama gihut molo mangaliat isabula siamud do posisi ni pargoci isiamud ton buasa songoni alarah halakinon ima jol mana malo manang alani de pejon amang padenami amang namalo kan itu noain jadi selalu posisi dia terhormat jala molo parpea de pargosi se gijang doi ate se tibo doi di patar-patar molo dihitan dibongkar di rumah indah dibongkar ala memang tibo posisi nate Holan oputar aja singa mangaraja do pargosina dangi patar-patar sejajar. Holarido namasa di Tanah Batak molo sian akka literasi do akka panorangian di akka tua nari dapur ate. Holan oputar aja singa mangaraja do margodang pargosi dan di patar-patar alai sejajar. Alani hadang pola takas binoto ate ima pengecualian. Namangiut najojot tabereng ate jalata abaihon manang talubahon molo godang ni hasuhuton dang mardalan pitta-pitta manang didokonna pangarik kari ate ale molo raja naginokon dohita udangan rotu ulau ni manortor sikup pada lanotaro ima pangarik kari mana pita-pita adorang serta pita godang tak dah asa marlas niroha ima pargosi sudi ate apa ngate nah namangiut molo godang ima rina membuat tuan godang parjolo do pargosi ima baik godang rasa diri ima dalam yang tu debata molo najole dokon umulai jadi asang giat sude akka ditikin nasi marulau di bagasan hai pasut jala mardala do dinggan dangi tortori hot do hita di hajongjongatta dangi tortori dah khusus godang ni pargosi doi molo di hita peparan do putar Raja Sile Sabungan adong do godang do puta ima godang do putar Raja Sile Sabungan godang sito pulu tolu ayang suni membutui, ale tetap depit tau tak. Dagino arong do godang do punami ma godang Raja Sile Sabungan godang si tolu. Alai malang na dia pe di kamu sikat ni lasma rohanami. Do kolot tado patu dua rot tado na arong godang do puta ima godang si tolu. Jala ido membuat tuari godang. Ate amang ate. Nah, biasanya dung saya bang
di kalaki ro amat tapargosi marang pargosi di paula do tu kita. Mau lihat ya Pak? Nunga di buat kami godang nami. Partikiano di pasar kami matuamu asap tamu godang murah. Nah, di pasar matu hita, sa matu hita. Adorang sotapita godang ta jumbolo majolo ima pangalua-lua nate. Tapa buah talua-luan asa dialu-aluhon. Dalam ninon tujuan ninon asang giat kita tarsongot tangiang doi. Ase ibaga sarhi pason kita salukutna na mangulahon-ulahon ni jala dinggan. Mardalan hobar tu nadi rencanahon ni panitia manang hasuhuton ate amang ate. Ipe dang di tortori hot do hita jongjong di parjongjong atta. Dung peno namang asa dipita dung say pangalualuan masuk maita tu godang mula-mula. Buasa mula-mula sude na arong di Portibion arong do mulana. Ido se dibae ipangido manang dipita godang mula-mula. Ate atong ditik kina mamita jongjok kamu ate. Pitahun aja lo godang mula-mula tak. Tangan do motor ujungna jari-jari. Jari-jari 10 masih gajang-gajang. Jongjong hami disod jumulo hami marsattabi sattabi wanya mataraza sattabi ma di natta soribada open way ngamang parugno uluan panggora sukot di langit par suara tadus tutano par gossi stobus dulu par panagar dagok di lura par tagadi parunung-unung par sarune pare dede par tarias namalo aluhon mazorotu puta mula jadi si topa hasianan si gombong perluhutan si lehon aiknatio asa takasma di banua aluhon manusia itu sahalannya mata raza na hot diadat raza na ingot dium si tiok parpatihan dohot si tiok hatian aluhon manusia itu sebagian inata sorry mulia sorry pada mulia ina parorok ina batak mardingding ina batak mar para-para ainunga dihalun hamunay amang paragos sinami gorganiza rumah binuat batu hula manotor hamin yang dison bain hamu majolo godang mula-mula. Iya betul mate. Jadi itu kan parjolo godang mula-mula imam perdungan hatau pasa ate amang ate ya jadi gudang dok variasi di nama gitu kima godang mula-mula ate arung don syajur mula-mula mula topa mulaina do dia inna dan pola sehati tahusi cukup merasono nate syajur mula-mula imana wena dibinuat batu hula baen gorgani rumah teh dibuat batu hula ibu kamu batu hula batu pewarna namui main warna. Ya, molo warna di tanah Batak nih dulu warna merah siap batu hula dwi, batu hula, nakarasi, gitu. Ima, saya godang mula-mula. Saya godang mula-mula, orang itortori ale pada umumnya itortori kolan satu kip doon, buat nape na kolan nama mulai, dong pola lili, mana baru uruti, emang udah, dapat 2 hot. Di hamu pada nami mangido hami godang sopa-sopa dison hami poparan raja di sabungan sualu turpuk nama roja sudah bolak sialo raja saat tempur raja asarap marsoba hami tu debata dungi laos kusoba-soba hami manguse di antara nabidang di laguan di nagodangon alani pargorsi las baik kamu mah godang soba-sobai. Iya. Jadi ditikin nomor sobai disodo tangan boy digijang nih si malolong kayak batas nih tangan mangerbang si malolong bedah si malolong nih mau mana motor kita sama di non udah gijang nih si malolong marang pinggol lah lah nyodon ate jadi kecuali mulu gudang soba gua apa nomor soba dan gitu
Kosono do dangaro kala marsoba songoro sikoni sodo dangido. Jadi ala nido ba sudi mahita marsoba tulu hali di ingat tabi dangido searah jarum jam. Dan berlawanan arah jarum jam, searah jarum jam. Dah, searah jarum jam do dah. Searah jarum jam. Dan berlawanan arah jarum jam. Mangaliat do berlawanan dengan arah jarum jam. Iya, alem molo marsobado hita di ngaratta di hajong atta on searah jarum jam. Tulu kali dah. Saya taboto. Kiri gua udah soba. Jadi marsoba tu mulai jaya tu debata dohot situan natorop. Dan itu ada tarida. Betul-betul kita mengido manang na permisi tu situan natorop. Manang mengido tangiang, martangiang tu debata. Ultima si nomor tolu. Asa songon niro di upasa, ya. Mauliate ma dihamuang paddenami, naung dibaik kamu godang soba-soba. Asa songon ni upasa, ritar songon bonang nigala, tio songon mata ni mual, jupang nani jalahan, tarida nani luluan, baik kamu maju amang godang sapur marmemei. Iya, betul Pak. Jadi ima godang napatuluhon ate, ima godang sapur marmeme. Iya, itu biasa na. Ate mau dah, malu sampai pitu. Jadi usaha kamu, usaha kita malu godang ni hasuruton, Allah ni pitu nobas, pitu godang. Kecuali malu godang ni akka raja naro, boy 5. Boy tolu ate ale mola surutot do gohi hamu sampai pitu. Nah, dah. Ya, masuk. Apa udah? Mulai adima di hamu paddenami, nunga di bain hamu godang sapur marmeme. Asa tinoto ni ulaun on dapat hamunangan. Iya. Madopang hahijangon. Asa adar persauliat dihami. Pinopar niok nami sila sabungan na turpuk. Iya. Jala tongom ditongan ni mga jana. Bahid dabang ma pagosinami godang semonang-monangi asa mga liat ham. Iya, monate. Jadi sombara kita udah kembang lihat. Dan itu ya berlawanan dengan arah jarum jam, jala posisi ni pargosi di sabola siamutta. Molo searah jarum jam berarti posisi ini pargosian non adong dia biranta sikko de siabola siamiot siamut tado pargosi alana nasida padde dan gitu terhormat terus ini mate jala mangaliat meluna jolo dan gitu tongdo ibagasan bilangan na fisik pitu 5 tolu sada ale mo song kita no hino na no ngabat babe say jotan do tolu hali mangaliat unang sali mangaliat ate minimal ma tolu hali mangaliat ate mangade nah iba mangaliat dung say mangaliat nah masuk ma tu godang na mangiut ya. Mauliati ma di hamu pandenami ya nunga di bain hamu gondang simon monangi jala nunga mangaliat hami lihat ni hagabeon mai lihat ni perhorasan manjalai hamonangan di hami peparan ni silai sabungan siwalu turpuk rodi situan naturop na humulyang nama lumolo sayang giap mai tiroto ni ulaunon papit tahun nauli mandiposi nadenggan pinarorot ni adat sian perdaton pinarorot ni uhum sian pakuhuman paruhuman pinarorot ni patik sian parpatikan ope naing pargoci bain hamuma gondang sapur maroroti. Iya, sapur marorot ate molo sahat pipito gondang ate. Jadi ditiki sapur maroroton dan itu nah dison
Boydoro perburuan langsung merubah hula-hulana, langsung dibalos hula-hula manabei akka perburuan na. Karena orang soni, alimolo kita di son, talian partiket tu buruta asa dipitah lagi gudang na. Kan ini doain, biasa kan? Sarupa nih. Asa dipitah lagi gudang na, dan gitu rumah lagi manobar hita, baru tabalus mandem saya. Unang laos gudang nai. Tabain mamalos na sida malabi-nabi na sida daw si kapitaw tado gudang ay gudang ni na sida dawi naro mga manobba hula-hula na dong say tapi tamagudang ta asaro kita manabi-nabi ima parburota ate manabi-nabi asa disabi amin da dagino jadi di son akahita kon ulusta sikon tabuat ma dagino tabuat tahir bakon tapehon tu abarania ka par burwota gimaino nate ya baru dosaino sude baru masa matu godang si tio dohot hasahatan na asa pita ama udah baru di pesta tahun ya nunga de baik kamu godang sapur maroroti sa pinarorok ni adat matutu pinarorok ni patik dohot uhum saluhut hasutonon dohot naumaliang na tinoto ni ulaunon sayang dia mahami saluhut na tuhat tama nama masu hita dohot madidang-didang sude goparane upung nami raja silesa bungan asarap madidang sahalani amat taraja dohot badiani inatta soripada mulia bain hamuma godang didang-didang. Iya, godang didang-didangon. Asa di didang-didang artinya betul-betul mah kita pasator kepasrahan tu debata ate. Ah, itu ya teh. Baru saat matu napa pituhon amang tua. Pinita ni ulaon on anggia masongon hata ni si jolo-jolo tubu. Marsi amin-aminan songon lapak di ngaol. Marsi tukul-tukulan songon suhat di robian. Mangulahon di bagasan sada pakilaan. Iya. Asa marcujungan songor dolok, marbanggua songor rura, jupang na jinalahan, tarida na niluluan. Lasma dingin-dingin, las ginolom-golom. Horas matur di madingin, tuhatta manawang gonggom. Martatan mabaringin, mardaka hariara. Matorop maribur ma goparani, oputaraja. Matakang majuara si Tokka madihita nasabar parnidaan si Tokka manipi na halubuan si Tokka mabala ni na niula si Tokka sahit tujolma say dipatiur na dijuluan ma jala si patio ma di jayan di saluhut hitaon sahat sahani solu ma sahat tubotean say sahat mahitaon sahat gawe sahat horas sahat manauli sahat manadenggan hasahatan ni tortor nami baik kamu ma godang si tio laos padungu tu hasahatan na iya jadi di godang papituhonon dang pola lilingon dang ido dung Maroto piga menit dan pola hitungan 5 menit down 2 menit 3 menit atau ribuan ulus naik dan itu atau ditarik kerja horas jadi odo panik puli godang napar pudion ima godang sitio do hasatan naon odo panik puli alani ido akau pasa penison mangaripun upasana perjolai makna di ulauni itu saya dapat tinoto di ulaunon artinya tujuan di ulaunon pengharapan di ulaunon na tarapon sian ulaunon imana kiringan inon song pangidon nayate jadi kahatatang yang maun di na par pudion mana napa pituhonon jadi itu kita selalu nak molo adong kaulaun di nama mita di nama buat gua tuani godang dagido doh mamita godang dinggam mata parsia jari onate di dia di sudeulaun do di parmargaun di parsahautaun dohot di huria dohot lana asing
Atong mau lihat tema dang pola dong suku-suku di sana teh alana on nunga pangaripunian sudi. Jadi molo pada umumna jala pangiduan nami tuhamu hasuhuton, tuhita hasuhuton, molo membuat godang ni hasuhuton sikon sahat mapitu godang. Unang di kota pamu sampai 5 godang, dagi oroi hamu 5 godang, padang 3 godang. Sikon gokma 7 godang, manang 7 nobas. Ate apa kate? Mau lihat mah di kita salutna. Marsangka patuhatta, marsangka putara jasile sabungan, marsangka mana kita parando putara jasile sabungan. Horas mari kita. Horas.